Komunidade uma-kain 440 resin iha aldeia Makelap, suku Taikboko, sub-rejiaun Pante Makasar, enfrenta menus sai-han. Situasaun ne'e akontese tanba bailoron naruk. Xefe aldeia Makelap Domingos Anin kasu informasaun ne'e iha Makelap, tersa semana ne'e. Iha ne'e komunidade afeta tebes kona-ba menus ai-han iha aldeia ida-ne'e. Ho nune'e mós bajia ba udan-been, tanba ita hatene katak iha tinan rua kotuk komunidade la kolleita tanba udan-been la iha. Ho nune'e mós afeta mós ba animál, karau, fahi, tantu manu iha momentu ne'ebá mate hotu tanba kona moras. Ho nune'e mós iha daudaun ne'e iha stok ai-han kona-ba komunidade nia moris iha aldeia Makelap ne'e menus tebes. Tanba fallansu husi iklima ne'ebé ke la di'ak iha komunidade, entaun ida-ne'e mak komunidade la falla atu kolleita. Tuir Domingos Anin katak menus udan-been durante tinan tolu nia laran halo animál hakiak hanesan manu, fahi no karau mós mate. Atu sustenta moris ne'e liuhusi animál, tantu iha Makelap la iha buat seluk atu bele sustenta sira, maibé liuhusi fahi-oan, bibi-oan no karau, ne'e mak, ida-ne'e mak bele sustenta sira moris. Maibé difisil, tanba foin lalais iha tinan kotuk ba, animál barak mak mate. Balu mate to'o nia luhan ne'e taka. Tanba afeta husi moras no hamlaha, du'ut la iha, bee, ida-ne'e mak afeta tebes ba animál sira. Líder lokál ne'e rekomenda ba Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno bele forma ekipa hodi identifika problema reál iha baze atu buka solusaun. Paulino Marques, ba RTTL.